si Dr. Nympha Cam, Provincial Health Officer, ginkarawat sito Marso 10 tuig 2021 ang COVID-19 vaccines. An initial delivery nga may ada sin 200 vials san Sinovac ngan 45 vials san AstraZeneca COVID-19 vaccine. Ang kada vial san AstraZeneca pupwede makapag-inoculate sin napulo nga individual ngan ang Sinovac naman ini good for one person kada vial diin may kabugusan ini nga 650 doses and available sinsini na nga vaccine sa unang arangkada. Ang COVID vaccination nagtikang sinsini nga Marso 11 tuig 2021 didto sa NSPH para sa mga doctors ngan healthcare workers nga mao ang first priority para sa pagbabakuna. Samtang ang next batch naman mao ang healthcare workers sa district hospitals ngan iba pa nga mga medical frontliners. Ini nga pagkasunod-sunod sa priority nga gintuman para sa vaccination subay sa direktiba sa national government. Ginpangunahan ni Dr. Nympha Cam, ang Northern Samar Provincial Health Officer, ang pagpapabakuna kontra sa COVID-19 gamit sinsini ang Sinovac vaccine. Kaupod sa mga nagpabakuna ang mga doctors ngan mga medical staff sa Northern Samar Provincial Hospital. Sugad man sunod na sini nga target ang mga district hospitals sa probinsya sa mga masunod nga adlaw mao naman ang mga Nortehanon. Mas maganda yan, dalawa yung vaccine natin, Astra at Sinovac. Makikita natin ngayon yung mga reaction ng tao. So, sa akin, Sinovac, okay naman sa akin. Safe naman siya. As in, safe siya. Hindi siya masakit. Pero mataas ang tolerance ko sa pain. Pero, comparing it to pneumococcal vaccine, na-infection na dahil ng pneumococcal. Ang hashtag #RISBakuna ini programa sa DOH, so Department of Health, nagtutumoyo nga maging ligtas ang tanan sinsini nga pandemya sa COVID-19 ang mga frontliners, ang mga mulupyo sa probinsya sa Norte, San Samar. Pakiana kay ngano kay diri sila magpapakuna tungod kay kulang liwat nga information. So kaya may mga advocacy kita, may mga information drive. So ang ato ng buhaton nito is information dissemination, tamang information para masabtan nila kung anong katuyuan, ano ang benefits na itong makuha sa COVID-19 vaccination. Magpasalamat kita sa atong government kasi libre ni nga pagpakuna. Bukos nga Nortehanon, eligible population, libre, wala ito bayad. Ang programa kaparte sa administration's commitment tikang sa Northern Samar Provincial Government gintumuyo ni Governor Edwin Ong Chuan nga matagan insentibo para sa health and social welfare sa kanan barangay nga level. Ang mga BHW o barangay health workers sa munisipalidad San Lauang nga accredited sa kanda respective rural health unit makarawat o nakakarawat sing kantidad nga 4,200 kada sayo initikang sa provincial government sa naglabay nga Marso 9 sinsini nga tuig 2021 nga ginbuhat naman sa Pastoral Council Building Lauang Northern Samar. Dugang pa sinsini ang honoraria nga makakarawat tikang sa barangay o sa municipal LGU. Ang mga BHWs mao nga nakaghatag sin services at least 3 years. Inini may ada sin 350 per month nga tikang sa provincial government. Sugad man ang payout igin konduk tuluwat sa palapag ngan mapanas sa naglabay nga Marso 8 nga ginsundan ini sa schedule sa Las Navas ngan katubig sinsini nga Marso 10, San Roque ngan pambuhan sa Marso 15, Victoria San Isidro Allen ngan Rosario sa Marso 16 ngan Lavisares Biri ngan Bubon sa Marso 17.